Naleriaalereerunik. Aallartissavassi, ingerlaartuarisi, usi, saa, massakkut. Naatsumorpik taqqavimmi tungaanut ujagas ujariartigu maanga. Puttaqussungaartoq, sungaartoq, orangiaq ujariartugu puttaqusimartoq iluini paartaaneq pisassaaq. Paartaluttullu puttaqut una qaqortoq erpalasulik uiaqqaartugu silammut aallaqqittoqartussalluni. Ingerlaartuarisi. Naligiinnannileriarassi aallartilerpassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniarassi. Aallarluartorujussuupput assaasukkat. Taakku Karl Johan Thomsen aamma siuartunut ilaa tassa taanna inuusuttuaqqani angajullerni peqataasut 18-inik ukiulinni. Aammalu pissanganassaaq aqqutaa tamaat taama ingerlalluartigiinnassanersoq. Tassami siulersorteqarluni pileriaruni. Qanoq malinnaatigisinnaaneraa aamma takorusunnarmat. Aaku inersimasunut peqataasussaammat. Taakkualu aamma Nukannguaq Knudsen, Ujarneq Tobiassen. Taakku imminnut unammingaatsiartussaassapput. Tamarmik kusanartumik aallarpasipput. Soorluuna. Thomsen. Taavalu Nuummiut Kuluk Hansen Poulsenioqqasippoq. Taakkua imminnut aamma unamminikuupput. Qajaq Qaqortoq. Tassa taannaasimassaaq Karl Johan Thomsen. Massakkut siulliulaannguarpoq. Taavalu Ujarneq Tobiassen. Pissanganassaarlu taamatut ingerlalluarnissaguni aappaagu Karl Johan Thomsenip inersimasunut peqataaleruni sungiusarluarsimaleriaruni qanoq unammillertigisinnaanissaa. Uanilu takuneqarsinnaavoq ujarnerusimassanerpoq ungasikkami aamma. Ima aamma mallinngikkaluarluni kisianni isikkua allanngulaalaarsimavoq. Tassa tinimut aallarpoq. Aajuna ujarnerusimassaaq siuartoq. Tunuaniittoq soorluuna Nukannguaq Knudsen. Taava Karl Johan Thomsen. Taavalu Kuluk. Taamaappasipput. Tassa aamma Ujarneq sukataangaatsiartariaqassaaq ajugaassagunik aamma Nukannguaq taamatorluinnaq. Tassami ukua iligisassaasa minutsit ataatsimut katissagaanni naligiittorujussuupput Sisimiormiut hold 1, Nuummiullu hold 3. Sisimiormiut siullioriasaassagunik ukiut tulleriiginnaat pingasut tassa Iligiit Kaarfitik Paarrunnermi pissartanngortussaassapput. Kisianni unammillertigisaat aamma qanittuararsuupput minutsitigut tassa Nuummi hold 3. Imminnut qaningaaramik. Qanoq. Pissanganaannarpoq nipaarluusaarpungaluunniit. Immaqa una aamma uiariaq siulleq. Angunissaa aamma pissanganarnermik ila qanorpiaq uiariartut inississimassanersut tassani. Aap. Aajuna ujarneq uani assitaanilisarnartorujussuuvoq. Suu. Aamma Nukannguup paatai kalloqaramik. Una aamma ingerlanereqaaq. Aallartinngilaat taava uani uninngaqqeqqissaarluni pigami. Ingerlalluarpasittorujuuvoq aamma. Aas. Nikeriapallassimapput. Tassa siulliit siualaalereersimapput kisianni aamma ungaserujussuanngillat. Ujarnikkut Nukannguarlu. Taava Kuluk siulliulaannguarpoq. Uterpassuugamik. Karl Johan Thomseniminngaanniit. Sivisujunnaartussaammat. Mannalu missingaat. Ja. Ja. Uku hold 1 ingerlaartut Ungaariaq Sinqaqortoq. Taansi Janne Nielsen. Nuuk hold 1, Kuluk Jensen Poulsen, Nuuk hold 2, Ujarneq Sofiasen, Nuuk hold 3, Nukannguaq Knudsen, Sisimiut hold 1, Anasta Lundblad, Sisimiut hold 2, Maannakkut peqataasarpiaat taajorpaat tulleriiaallugit kikkut massakkut ingerlaarnersut. Naliliisartoqarfimminngaanniit. Hold 1, Nuka Inuk Nielsen, Ilulissat, hold 2, Søren Biilmann, Ilulissat, hold 3. Tassami takineqarsinnaasutut uiarnissap tungaanut aallaqqaammut. Taava tulliuttut ukuusut piareersarsimassapput. Qaqortoq hold 2-ni tulliuttut aallartussaq Marco Rasmussen. Sorpamaasi. Uunitikusimavaa. Imanerpaanngoreerluni. Nuannertarnermi aamma. Sisimiut hold 1-imi Jakob Peter Enoksen. Sisimiut hold 2-mi Hanne Biilmann Sivertsen. Tullinnguullutik aamma aallartussat assut pissanganarpoq. Aa, tassa ukua unammangaatsiartussaarpasittut tullinnguullutik, Sinni Tobiassenilu, Jakob Peter Enoksenilu, aamma minutsitigut imminnut imatut nikingarujussuannginnamik. Kisianni Jakob Peter aamma aaqqissuisuullunilu, aaqqissuisuunerullunilu, miatsiararsortuullunilu aamma ippassaq unnuup tungaanut naggataarnersiorfissaq piareersaaqataaffigalugulu akisussaaffeerarpassuit. Atorfigigamigit uani unammersuarnermi qasoqqarpasilaartoq takusinnaavara. Tassami ullut naapinneraniit massakkut aamma ullut takkajaartaarsimasut soorlu malugilaarsinnaallugu. Suu. Kisianni nuannisarpaseqaaq. Assut tassa qiimasuugami aamma Inuk. Taava ukua aallartussat tulliini, maqittarlutik parrukkami Sinniip qajani atornikuunnginnamiuk. Pissanganassaaq unammileruni nammineq qajani atussaneraa. Immaqa aamma ilinniutigilaarsimassavaa maqittarluni parrunnermi tassani qanami atunnginnerani akisunaalaarnikuunera. Aamma taakku sinnikkut Ujarnerlu qajareqigamik. Immaqa nammineq sanaarisimassanerpaat aamma qanormaa. Soorlu. Arnerit timmisartut tikippoq. Uuma umiarsuaasassuup aajuna piaraa. Piaqqisimoq. Aajukku saneraaniit ersilerput. Aha. Ungasorujussuanngillat aamma imminut. Tassa Ujarneq suli siulliuvoq. Nukannguaq, Kuluk. Kuluup aamma qaanniai kusanartorsuugami ilisarnarput. Silataani ima qaamanerulaarpasippoq maanngaanniit sanilliullugu. Tassa avannaatungerput qaamanerulaarpoq. Ingerlaneripput tulleriit uku pingasut. Assorsuaq suu. Imminut aamma ungasorujussuanngillat. Tassa sukataangaatsiartariaqartussaassagami ingammik uku siulliusut marluk. Tuukkannaniuttut unammingaatsiartussaassagunarput. Ippassaq allunaariartaarnerminni assatik mattusersornikuuaat tassa allunaariartaarnerminni qaatsittaarlutillu arlaannik pisaarnikuugama uanimita assaat qanoq ippat. Suu. Tassa sungiusarluarsimasut ajorpallaarsimanavianngillat. Kisianni allunaariartaarnermi sungiusarpallaarsimanngitsut soorunami takorloorsinnaavara qaattuulaarsimanissaat. Uku tulleriinneri tassa qanoq nalingeeqqissaartoqaratik kisianni ilaa qaninnerumaaraluarlutik. Tulleriiaarneri akuttoqatigiiaangajuttorpassuupput. Ukua. Iseriat immaqa siallernerulaalersimavoq. Iseriannerulaaleqqavoq. Assi. Sukkaqaat suli sapaatip akunnera unammisaqattaarnikut. Arlaannik kujasinnerulaartukkoorpasittoq. Una. Angallat siulersortit aajuna sangoqqammerpoq. Paarneratigut soorlu Ujarneq suli tassiuttoorpasippoq. Suu. Soorlumi siallernera sakkortusiartuinnavippasippoq. Aamma sila kiannerpaarsuunngilaq. Nipilersuutit appikkaangata. Ulloqeqqata ammut apuukkatta aamma kialaartupilussuannguleraluarami allaat kiaguterlu. Immaqaluunniit issialaarsimaleriarama nillertinngujuulernerpa. Uninngaannarluni aamma nillersisoortarami, nillertittoortarami. Aajuku ingerlaanneri. Toorneeraangaaramillu. Soorlumi Ujarneq siuarnerulaarsimasoq. Asummiuniittoq aamma filmiliusorlu, mittarfiup eqqaani. Uani takuneqarsinnaaleqaaq Ujarneq siuariartuinnavippasippoq aamma. Siuaqqilaarsimarpasippoq. Siumut, ilummut aallarpallareersut tassaasut siullertut inissimakkuni Ujarnartoq Berthelsen Nuuk holdtræninginngaanniit, taavalu nummer to-tut inissisimasoq Soorluuna siorarsuit tungaanut ingerlanatik uiarfissartik uiariarlugu maanga tungaanut aallarpasittut. Soorlumi. Taama isikkoqarput, allanngulaarsimavaat aamma aqqutissaq. Tassa naatsumut parruffimminngaanniit naannerulaarpasippoq. Taavalu aamma pingajuattut inissisimarpaluppoq Nuuk hold to-minngaanneersoq Kuluk Jensen Poulsen. Fire-tuttu Sisimiut hold to-minngaanneersoq Anersa Lundblad. Soorlu aamma paarlattaasussat piareersaqqajaalersimassagaluartut. Una qujanartumik angallassuaq, immaqa, qanoq. Avannarpasinnerpaaffissaminnik perpasikkunaarami assiutaajunnaavipasippoq. Suu, ajoqutaarpasinngilaq aamma. Soorlumi uku maanga tungaanut ingerlarpasittut massakkut. Ilummut. Ilummut aallarsimarpasikkamik. Aajuku. Ja, aajuna siulleq. Siuaqqanini nikisissimarpasinngilaa kisianni to-tre-tut inissimasut imminnut qalliallassimapput. To-tre-lu. Ja. Tassa Nukannguaq Knudsen Kulullu. Aap, aajuna Karl Johan aamma sisamaavoq. Kisianni allani ingerlavoq. Taamaakkuni Ujarneq siulliullualaalersimarpasippoq. Arfineq-marlunnik massakkorpiaq kiappoq. Siallerluni. Qaammangajaavittarluni. Qattungaqalunilu. Uku ungasinngaatsiartumik parrukkami iseriapput. Kilometerialuunniit ungasitsigisut aamma iseriannerugami isigisatsinni. Suu. Qeqertap aappaammaa qanoq ateqarnerarit? Partnerit tamarmik aalajaattumik ingerlarpasipput. Ujarnerup partnera ilisarnarpoq aana. Aamma. Aikkua isigisinnaalereerpagut aamma maanngaanniit, kisianni suli ungasiarput. Aakakkua taartaasussat aamma ilai apalassimalereerput. Tassa Ujarnerup paarlatsigissavaa Sinni Tobiassen nukkani. Taavalu inissisimanerat allanngorsimanngippat Nukannguup paarlatsigissavaa Jakob Peter Enoksen. Taava Kuluk inissisimanera suli aamma taannaassappat Karl Kleist. Taavalu Ilulissarmiuninngaanniit Inutsiaq A. Olsen, hold 1-ininngaanniit. Ukua qanilleriarpata ilai takusinnaalissavagut qanoq inissisimanersut. Aamma raatioqanngeriaratta ullumikkut umiatsiaararsortut toqqaannaq tusaasinnaannginnatsigit. Naa, raatiut. Ateereeruk. Vaqutiginikooqalutigu. Suu, tassa. Aliliisartuni siulliulaarluta paasisaqartaraluaratta. Raatioqarallaratta. Ingerlanerissuarput. Aap. Ujarneq. Soorluuna aamma umiatsiaaraq Ujarneq talerpiata tungiminiittoq ajoqutigilaarsimarpasillugu illikaqqugaa. Aamma umiatsiaq uku sallerni aamma ingerlaniarnermini ajoqutigisimagai. Aap, aanatut Ujarnerup malitsigivaa. Oi. Tusaasimavaatigut. Raatiumi pajussipput. Qungujuveerluni nuivoq. Pajukkiartorluni. Tassa ilisarnarsiartuinnavipput paartarneri uku siulliit aamma qanilleriarami soorlu imatut nikittoqarpallaarsimanngitsoq. Tankersuaq nallilerpaat unammisut ilaasa. Sukkasoorujuk. Ujarnerumaasiit paarnani allanngujaatittorujussuullugu ingerlalluartorujussuuvoq. Jakob Peter. Kanna paarlatsissaa Nukannguup Jakob Peter. Qasorpasikkunnaarsimavoq. Ila. Nukissaqarnerulersimarpasippoq. Tassami aamma aallaliivikkami. Ilini ilini qiimmassarpaa. Aamma unammingaatsiartussaagamik taakkua pissanganassapput. Una aamma piara angallat saneqquttaarniaannaleqqavoq. Aap. Piara. Aakkua ungasigunnaarput takusinnaalerpagut. Pissanganassaaq Jakob Peterip sinni qanilleriarsinnaassaneraa. Kunuunnguaq aamma Christian David Josefsenilu taakku kingulliusussaapput. Taava aamma apeqqutaassaaq taakkua arlaannik nikisitsissanersut inissisimanerminni. Tassa qallilluinnarami. Kanna sinni takusinnaalerpara tassa qajani atorpaa. Tassa maqittarlutik parrunnertik sinni ilinniutigisimarpasippaa qaannamik allamik atoraluarami akisunarnikuugamiuk qaannaminnut ikeqqissimavoq. Inga Ujarneq issiavigisanni takusinnaalerpara. Ingerlalluartorujussuulluni apuukkiartorpoq. Sinniittut. Aallarnissaminut aamma piareersarlualereerpoq. Tassa Ujarneq aamma pinngitsoorani sukataangaatsiarsimassaaq siuttuunertik una paariinnarusullugu. Nukannguaq napparsimarpasilaarami, napparsimanerarami aamma. Naluara arlaatigut unamminerminni massakkut sunniuteqarsimassanersoq. Ajunalu Ujarneq apuulluinnalerpoq, paarlatsigissavaalu Sinni Tobiassen tassa nukkani. Tassa. Larsen tunniuttussanngorpaa. Aamma sangulluataaqaaq. Aamma paarlaannerat assut kusanarpoq. Paarlaalluataartorujussuupput, aallarnerat kusanaq. Iluatsilluarpaa paarlaannertik. Sekundinik annaasaqarfiuallaarani aallarput. Immiilu aallarluartorujussuulluni aamma pilereerpasikkami. Aajuna kingulliulluni aallartussaq Nuummiut hold 30-ni. Tassa sinniit paarlatsissaa saatunnguatsinni Christian David Josefsen illersuilluni nilliasorujussuuvoq. Ujarneq kiinerittorujussuulluni aamma talikkiartorpoq. Aamma imeriartorluni. Aajuna puuppoq. Nukannguaq Knudsen. Tassa aajuku aamma Sisimiormiut hold 1 paarlaalluinnalerput. Jakob Peter Enoksenimut Norsani tunniukkiartorpaa. Aamma taakku. Ai. Paarlaannerat ajorisassaanngitsorujussuuvoq. Aallarluartorujuullunilu. Jakob Peter aamma sinniit qanillattussaguniuk sukataangaatsiartussaassaaq. Aammalu aallartoq sukkasoorujussuuvoq. Qanillissaneraa tassani pissanganarpoq. Uku kingulliusussani Kunuunnguaq sukkanerulaarami Christian Davidiminngaanniit. Kisianni aamma tassami ullugissaarneq apeqqutaasarpoq. Qasorpisimaneq. Aamma. Aamma uku pingajuullutik paarlaalluinnalersut tassaapput Kuluk. Kuluk. Joy Poulsen. Taava aallartussaassaaq Karl Kleist Nuummiut hold 2-ninngaanniit. Arsaatigoriarlugu. Aamma una soorlu paatiminni paarlaattut. Immaqa. Aamma Kaali sukkasoorujussuarmik aallarpoq. Aamma aajuna. Ilulissarmiut hold 1-ininngaanniit Karl Johan Thomsen paarlatsigisussaallugu. Heine Sivertsen Biilmann. Aajuku aamma Sisimiormiut hold 2-ninngaanniit ariutsileraluarpakka. Tassa Angerlaluk taava apuuppoq paarlatsigalugu Heine Biilmann Sivertsen. Taava aamma aajuku Ilulissarmiut hold 1-ininngaanneersut Karl Johan Thomsenip paarlatsigisussaassallugu Inutsiaq Andersen Olsen. Norsanilu aamma tunniuppaa. Naap. Aamma aajuku Sisimiormiut hold 3-ninngaanniit Jesper Kalsø Nielsen. Aamma aallarluartorujorujussuuvoq. Paarlatsigisussaalluni Hans Peter Jeremiassen. Taavalu una Jesper kingorna tungaaniittoq. Ilulissarmiut hold 1-ininngaanniit. Tassaasoq Nuka Inuk Svendsen paarlatsigalugu Carl Peter Jonathansen. Tassa imminnut taakkua malisungaannaavipput. Ii, ilumut tassa ima apuullutik paarlagaannerat Norsaminnik imaluunniit Norsaq ingerlateqqinneranni ima imminnut qanoq suaramik. Naa. Carl Peter Jonathansen aamma Ilulissarmiunni nammeqataasoq aallarluataartorujussuuvoq. Taakkua imminnut qanipput assut pissangagilaarpakka uku siulliit marluk. Qanoq inissisimanerat Jakob Peterkut sinniillu. Aja, kanna Jesper. Pinngoriarluni makippoq ikki. Aa, tassa naggataarnarsiorluartorujussuuvoq. Aamma aajuna sangoruttorujussuulluni apuukkiartorpoq assut. Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Tassa qajaa aquuteqarsimagunannginnami illuttut sangoruppoq. Qajani aqukkuminaatsippasittorujussuuaa, tassa aquuteqanngikkaangami sarfarnerani qaannat taamaattaramik. Assut ilungersuutigilaarpasippaa. Ingerlalluangaaramilu massakkut. Aana Søren Biilmann ilungersunalaartumik assut qaannani aqunniarsarivaa, tassa aquuteqannginnami, aquuteqarsimanaviannginnami. Taavalu naak. Naak. Massakkut Søren Biilmann paarlatsigissallugu Angutimmarik Reimer, tassa taanna taakku inuusuttuaqqanik iligisaqarpoq. Taakku inuusuttuaraapput nukarlersaassallutillu uani unammisuni. Aa. Inersimasunut aamma peqataanera tassa nuannerpoq inuusuttuaraagaluarlutik. Angutimmarik Reimer Ilulissaninngaanneersoq aallarpoq. Aamma malunnartumik ilamininngaanniit nukanganeruvoq. Pikkoreqaallu taakku inersimasunut unammillertut. Arluaqaa sanguutigaluni. Assut. Ukiukitsigaluni aamma. Qanoq pisinnaasaqarluarpaseqaaq. Aa. Tassa Angutimmarik apersorteqqammerpoq, qeqarlaajuvorooq. Taamaakkuni 13 14-inik ukioqarsimassaaq pikkoreqaarlu. Suu. Aallarnera kusanaq. Kingulliunatillu aajuku suli kingulleqarpoq, ajunngeqaaq taakku inuusuttortai. Assut pinertupput. Ungaaq Tobiassen. Aa, qanormaa? Jakobsen. Jakobsen. Asuki una ilisarisinnaanngilara uanga, soorluuna qajaq qernertumik titarnilik Sisimiormiuuneersorpasittoq. Ungaaq, Ungaaq Jakobsen. Aa. Qaqortoq. Naa, aajuna. Aa. Taakku illit. Sarsilleqqissorujussuanngoreersimagavit. Ilaannili naamik, isikkui allannguallakkaangata atuutaaruttarpasippunga. 11-1 tassaavoq. Hans Peter Johansen aana apuukkaluttualerpoq paarlatsigissallugu Hans Christian Broberg. Kingorna tungaanilu Inga Qajaarannguaq. Tassa Ungaaq Jakobseniusimassaaq. Aa. Ungaaq. Una isiginnaarutiliut assut aallarterusunnarpoq. Sorlermiittormi taavaana. Inuttaqarpasippoq ingerlasaqattaarami. Aa, aamma taanna. SILI-vi aallartilaarsinnaasuuguni qanoq iluaq. Aajuna Sisimiormiut hold 4-ninngaanniit Carl Peter Johansen paarlatsigissallugu Hans Christian Broberg kinguninnguanilu Ungaar Jakobsenip paarlatsigivaa Marco Rasmussen. Aallaqqaat siulliit tamakkerpasippoq ilaa. Soorlumi. Imaluunniit. Aamma aajuna. Aana, una kingulliup aamma suliarinngilara kingulleq. Tassaasimassappullu. Naak. Ilisarisinnaagaanni. Soorluuna Nuummiunut peqataannguatsiartut inga. Inga. Imaluunniit SILI-vi uani skærmi marluk atukkatsinni suleqallineqannginnami. Imaassinnaasoq Miki Kofod. Maani una. Paarlaasussaq qanilleriarpat takujuminarsissapput soorluuna Nuumminngaanneersoq. Nuumminngaanneersoorpasippoq. Nuummiut uani qiviassagutsigit. Saa avungaraalla ujarnik illissimapput. Soorluuna Inga Per Poulsen. Una tikittussaq tassaasimassaaq Taatsi Jeremiassen. Aap. Tassavikasik qajaa ilisarnarpoq aamma. Paarlatsigissallugu Per Poulsen. Ukua siulersortaasut ukua skærmikkut massakkut. Soorlumi. Siulliuppaat. Ja, siulersortaasimassapput uku uiariartorput. Qanoq uiarfissaq qanilliartorpaat. Taava uiareersimallutik marluk taakku siulliit nuisasut. Jakobi, Sinniku Jakobiitarlu. Tassa taakku pissangagisakka. Kingulliillu aamma uku tassa pissanganassallutik. Pissanganassaaq Nuummiut hold 3-visa siuttuunertik paariinnassaneraat. Ingerlaartut tullianni pingajuisalu allannguuteqarsinnaanerat aamma pissanganassallutik. Aajuna. Tikilluinnalerpoq Taatsi Jeremiassen paarlatsigissallugu Per Poulsen. Kisianni una Per Poulseniuaa. Kisianni allaqqasoq malillugit taama allaqqagami. Kisianni isikkua soorlu Askariusoq. Ila Askar von Vink. 1. Per Poulsenimik allaqqagami kisianni unammisut atiisigut ilisarisinnaanerallu soorlu. Askar von Vink. Ukua listit paarisagut aallartullu unammisut ilaa nikingalaarsinnaasaramik ilisarsisinnaanitsigut ilisarisarpagut ilaannikkut. Ingammik una kina piareeqqalereersimasoq. Christian David Josefsen. Naa. Christian David Josefsen kajortumik sukkulaajussamik qajaqarpoq. Inga. Sorluuna tre. Kunuusinnaanngilaq. Saatungitsinni meeqqat isiginnaariaatigalutik ilaa aalisartut nuannerpallaaqaat. Imaassinnaasoq Vilimmi Juusoq Inga isigisarput. Soorlumi suu, tassavikasik. Naa, sumut killinnersoq takusinnaavigit nikorfallutit? Aana. Aajua. Taakku siuttuusut arlaatigut nikeriarsimassanersut pissanganarpoq. Usimeraatioqarpugut aajuna. Siulersorti aajuna, naamik. Uffalasuu iluamersinngin nuna. Aana. Naak. Aap. Naak. Soorlumi. Una sekundialuunniit nikingagami. Aap. Taava. Ukuppat, ukuusimassapput ilaa. Ungasikkami takujuminaakkamik. Uiaria. Pissanganaq taakkua Sinniikkut Jaakupiitallu arlaatigut qanoq nikeriarsimanissaat. Maqularnanngitsumik sinerissami isiginnaartut maanilumi pissangatigisimassavaat taakku siulliusut marluk. Aajakkussangulerput. Arlaatigut imminnut qanoq inissisimanerat paasissallugu. Aajuna siulleq uiarpoq. Sinniusoorisinnaavara Jaaku Piit. Ja. Jaaku. Atia tammariasa. Jaaku Piita. Jaaku Piita. Qanorma timaa silinnerulaarami. Taava Sinniip aminnerulaarluni. Soorluuna qanilleriaallassimagaa. Taamaappasippoq. Qanillerialaarsimarpasippaa. Soorunami eqqoriaanerinnaavoq ima uku iluamik takusinnaannginnatsigit. Kisianni tassa ingerlalluarpaseqaat nuna nalaaleraangamikku ersippiarunnaarpajaartarami. Qanillerialaarsimarpasippaa kisianni annikitsumik. Taamaammat uku kingulliit assut ilungersorluartariaqassapput Christian David Josefsen Ari taavalu Kunuunnguaq Davidsen. Pissanganassappullu. Soorlu Jaaku Piitap Sinni taamatut qanilliartuinnassaguniuk. Soorlu immaqa soorlu 5 sekundinnguanilluunniit qoriannarlugu qanillilaarsimarpasikkaa taamaaginnassanersut. Ukuukkut sumut ingerlasut. Aakkua. Aakkua ilummukartut, aap. Aap. Pissanganaq aakkua, aakku. Aajuku. Tassa qanillisimavaa. Qanilleriaqqilaarsimavaa. Ila sinnii. Aap. Jakob. Tassa sinnii siuaqqanerullualaaraluarami Ujarneq paarlareerlugu Jakob Peterip qanillisimavaa. Qanilleriaqqissaneralu apuutilerunik pissanganassaaq. Tassami Christian David Josefsen Ari. Uku unamminerit siulliit eqqarsaatigalugit minutsimigut Kunuunnguaq sukkanerusarami. Taamaammat pissanganartorujussuupput siulliit taakku marluk. Maangalu apuussimariaruni aamma ingerlaat allanngornikeqqittussaallutik. Aap. Uku imminnut assut qanipput. Tassa nalunnginnamiuk aamma Jakob Peterip unammisorujussuullutik. Malumi sinniip. Tassa tamarmik sukataarsimassapput. Sukataangaatsiarsimassapput. Pinngitsooratik. Suli ungasikkamik isaannarmik maanngaanniit takujuminaalaaramik. Kisianni uani skærmimi tassa pissanganat. Kunuunnguakkut Arilu. Taakku unammingaatsiartussaaniarpasipput. Aa, tassa taakkulu. Qanoq. Tassami nukik kingulliit. Aap. Uku aamma tassa taama ingerlasinnaarpasipput. Ii, massakkut ingerlasut soorlu nukik kingulliit atorsinnaasut sekundinik aallerfiginiarsaralugu ikilisaallutik. Aap. Tamarmik aamma uku kingulliit aallartussat misilittagaqartuukasinngornikuupput, tassa Ari 96-imi unammeqataaqqaarpoq, Kunuunnguarlu 97-imi, tassa ukiup ataatsimi nikingallutik tassani unammisalerput. Taamaammat. Tamarmik sukataarlualaartorujussuussapput, aana Kunuunnguaq atinnguatsigoorpoq. Soorlu aamma pissangarpasilaartoq inuttaa. Kissasserpoq. Aamma aana Vilhelm Egede Nuummiut holdeqissiorisimassavaat. Aana, hold to-aninngaanneersoq. Nasaqqarpoq massakkut. Aa. Aa, qanoq taarpallakka veterani. Veteranikujussuu. Aa, nuan. Tassa sorpaq aamma qiimalaavissortuugami. Aamma aana Ari. Pissangarpasilaartorujussuuvoq aamma aana unammingaatsiartussaassapput tassa Arikkut Kunuunnguarlu. Pissangaqaanga. Tassa aamma uani paarlaattussat Kunuunnguakkut Jakob. Paarlaattussat Jakob Peterkut Kunuunnguarlu imminnut ilisimaarilluarput, aamma misilittagartorujussuupput. Aamma paarlaaterialerunik tassa sekundialunnguit iluanni paarlaatipallassinnaanissaa ilimanarpoq. Aamma sinniikkut Arilu. Aamma sinniikkut takoreerpagut Ujarnerlu paarlaalluartorujussuusoq kusanartumik. Aamma paarlaateriarnermi sekundialuit annaaneqarsinnaasaramik tassani apeqqutaasorujussuusarput inissilluarnissap iluamik. Uanilu pingaaruteqartorujussuussapput taakku sekundialunnguit. Aa. Imminnut unammingaatsiartussaassagamik. Uku tre fire-aasut. aamma allannguuteqalaarsimasinnaanissaat ilimanarpoq. Tassa Kyle Kleist. Taavalu Hans Christian Broberg, taakku arlaatigut nikeriarsimanissaat aamma pissanganarput. Aajuku kingulliullutik pisussat tassaqaluunniit imminnut qiviartarpat. Pissangamik akullugu soorlu. Qanorlumi aasiit taamatut inissisimalluni pissanganaq. Aa. Taamaassaaq. Isiginnaartut Sisimiuniikkussi ammukakaaniaritsi, sinerissamiittut aamma pissangaqataaniaritsi, tassa pissanganartorujussuupput uku kingulliit aallartussat siulliit marluk. Tassami apuunniuttussaassagunaramik. Kunuunnguup qungaseqqut nasarisaramiuk ungasikkaluaraangalluunniit ilisarnaatigisalerpaa aamma. Aa, aakkannaasiit saneqqutilerpoq arlaannik. Quiasaarissanersuaq peqqutaa ippassaq assut allunaariaqattaarami quiasaarigamik dommerinut allaat illartitsillunilu uagutsinnut illartitsilaarami. Illaruaatiginngilarput kisianni illarsaarigami. Inuttaa qiimasuugami. Quiasaarillaqqissuugami aamma unamminermini quiasaaralunilu pigami. Dommerinut allaat tamaasa illarilitsillugit uagutsinnut aamma pigami. Oqariasaartarami ilimananngeqqinnaani. Nuannisartitsilaavitarput taakku nukkanilu. Pissanganat isiginnaartut. Ajakku, susoqarpoq. Tassa isiginnaartorpassuanngorsimagunarput. Pissanganat ukua apuukkiartortut tassa Jaaku Piitap Sinni suli qanilliartorsimassaguniuk qanoq qanilleqqeriarsimatigisinnaanera imaluunniit inissisimanera taamaaginnarnersoq apeqqutaavoq. Tassa minutsiunngitsumilluunniit soorlu nikingasut, Sinniikkut Jaaku Piitarlu. Tassa uani issiaffigisarput containerip ilua aamma. Tassa inuppassuanngorsimarpasikkami eqqatsinniittut illersuiartortorpassuit. Silammut anillanngikkaluarluni iluanni inaki malunnarpoq allanngorpoq. Suu. Qaffasittorujussuanngorpoq inuppassuit qiimallutik silatitsinniittut tusaasinnaavagut. Aap. Arfalasulisaarlutillu aamma ilaasaatunngitsinni. Aap. Aamma ilisimatinneqarpunga. Uku kingullerni aallartussat tassa Nuummiut holdtræningaanniit Aarinngooq Pavia Priya atorpaa. Pavia Tobiassenip. Pissanganat qiimmassaallutillu isiginnaartut nunaqqataasullu unammisut pipput. Aajuna Jaaku Piita. Ingerlavoq, ingerlanerissaarluni. Siunerivaalu Sinni Tobiassen. Soorlu nikippallaarsimanngitsoq inissisimanerat qanilliartoraluaramiuk. Soorlu qanilliartornera nikippallaarsimanngitsoq soorlu una inissisimapigiinnarpasikkaat kisianni tassa 1 minutsi missaannaani imminnut nikingapput. Taamaalillutillu uku kingulliit qanoq ullugissaartiginerat apeqqutaalluni aamma aalajangiisuusussaassaaq. Tamarmik ingerlanerittorujussuupput. Suu, pissanganarpoq assut. Uku aamma Kunuunnguakkut Aarilu tassa misilillaariartuukasinngoreeramik. Imminnut unammingaatsiartussaassallutillu. Pissanganartorujussuupput. Taakku takusinnaalereerpakka Sinniikkut Jaaku Piitarlu. Ukua nummer 3, 4-lu suli ungasikkamik. Takiuminaalaarput. Pissanganaq. Naak utaqqilaarit. Kissasserluartorujussuupput uku aallartut tulliit. Aajuku qalligaluttuinnarpalleqqiallalaarsimavaa. Tassa ingerlaqatigiiffaarippunngooq. Imatut arraa qanilleqqissimavaa. Jaakup Peter sukariarsimavoq taamaakkuni. Pissanganaq tassa ukua kingulliit. Pissanganartorujussuupput. Kingulliit tulliit. Kunuunnguaq aamma sukkasuujugaluarluni ilaannikkut pissanganerlulaartarami. Taanna pissanganarpoq. Aakakkua. Aallartus. Arinisupput. Qujan. Pissanganaq aakanna Kunuunnguaq. Aatsaannguarminngaanniit qungujulanerulaarpoq, immaqa Jaakup Peter siuariaallassimanera soorlu nuannaarutiginerorpasilaarlugu. Taakku. Tassa aana Jaakup Peterip sinneq qaangeraluttuarpaa. Kingulliunerulaaraluarami Jaakup Peter sukariangaatsiarsimavoq taamaakkuni. Pissanganaq. Assut pissangavoq. Unammineq. Qaannami unammersuarneq. Ullumikkut iligiiaarluni parrunneq assorujorujussuaq. Tamanna peqataasunik pissangatitsillutillu nuannersumik ingerlapput maannakkullu angutit iligiiaarlutik parrunnermi. Jaakup Peter Enoksen aana siuaraalersimavoq sinniit Tobiassen tullersortiulluni. Taakku. Taakku, aamma taakku. Jaakup Peterip sinneq qaangersimavaa. Pissangangaarama issiasinnaajunnaaqavunga. Pissanganaq. Tassa uku kingulliit. Aajuna. Aamma aqqutissaa takkajaarpoq. Unamminerlu suli pinngilaq. Aamma unamminerup iluani uku pisinnaapput kakikkaalutsitsineq ilusoornerlu. Ippassaq allunaariaqattaarnikuugamik. Taamaammat unammineq oqaatigiuminaapput nalileruminaallunilu. Aamma naligiittorujussuussapput Kunuunnguakkut Arilu. Siulersortit aajuna qallilluinnarpoq, suli issiavinniit takunngilakka uku siulliullutik apuukkiartortut. Aajuku Jaakup Peter siulliuvoq. Aakku ungasikkunnaarput. Aamma Kunuunnguaq naatsumik parrunnermini kinngusornikuuvoq. Kisianni massakkut mallinngikkaluartoq taakku pissanganermik aamma taamatut pisoqarsinnaavoq. Taamaammat oqaatigisinnaanngilarput suli, pissanganartorujussuupput. Sinniit aamma aajuna qalliartoqqippaa. Tassa soorlu sinniit aamma sukkatseriarsimasoq, taamaakkami pissanganarput. Jaakup Peter aamma sukataarnikuugami sinniit anguniarsaralugu qasulaalersimaguni sinniit aamma sukariarsimassagami. Tassa imminnut unammipput, qaangeraanniarpasipput. Aamma takusinnaasanni aakkua naligiippasipput. Aajukku. Aajunalu Kunuunnguaq Arilu piareersimapput, taakkulu sekundialunnguit aamma tassa nalitoorujussuusinnaapput paarlaateriarnermi. Qiimmassaasinnaavoq. Takkalaariarlugit sunaana taama nillaatigitigigaa. Uggulu sanileriillutik. Tamarmik sukataarlutik. Tassa. Apuuffissamut apuukkiartorput. Tassa tupaallatsitsisoqarpoq. Ujarnikkut sinniillu ataataa tikissimalluni aajuna saninnguatsinni illersuilluni. Nilliarsuataarpoq. Ee, tassa itinngusimassagami aamma. Tikeriataarsimavoq. Aammalu pinngitsoorani Ujarnerup immaqa ataatani paasisimallugu aakanna siuaqqilaarluni. Sinni. Ujarneq sinniilu atii ataatsimoortilertortarakku sinni aajuna. Tassa Jakob Peter qaangeqqippaa. Qungujulasorujoorpasilluni apuuppasippoq. Ataatakasiat. Ei. Issanganat aajunalu sinniip tassa Ari. Norsami tunivaa. Paarlaatilluaqaallu tassa. Aallarluaqaaq Ari. Taavalu 3-4 sekundiinnarnik kingulliulluni aana Kunuunnguaq. Aamma malinnippoq. Tassa unammingaatsiartussaassapput. Pissanganat tassa uku tuukkannanniuttut. Ii, aallarnerallu aamma nuannerluinnarpoq. Ii. Kunuunnguaq eqqissisimanerukannerpoq. Aattarluartorujussuullunilu aallarluni. Una skiarmi salilaartuugaluaruni. Kunuunnguaq qungujulaannguarpoq. Soorluuna naluara merserinnginnamiuk taamaannersoq imaluunniit pissangalluni qungujulanersoq. Aa, paarlaannerat nuannerluinnarpoq. Paaviaana tikittoq ilaa. Aa, Paavia tikittoq. Taannaqa timmisartoq tikeqqammigami. Malunnartumik aamma paasisimannguatsiarlugu sinni ataatani Jakob Peter qaangeq. Paavia nilliangaatsiarami. Sutaannaqaana susoqarpoq. Aamma aajuna soorluuna Heini. Heini Sivertsen Biilmann. Aap. Aajuna aamma Heini. Paarlatsigisussaassavallu William Olsen. William piareeqqagami. Aana Sisimiormiut holditsianinngaanniit aamma qungujulaannguarluni nuivoq. Nukannguaq Knudsen. Napparsimasut tusarakku qanoq ippit? Maa pissangangaarami napparsimajunnaarpoq. Aap, tassa. Ilisimatinneqarpunga maannakkut aallakaatitsineq KNR2-kkut ingerlattussanngoratsigu. Suli malinnaaniaruit KNR2-mut nuinnariannguarit. Taa pissanganarsipput.